A wnewch chi eistedd os gwelwch yn dda. Cewch chi eistedd drachefn os gwelwch yn dda. Ac fe gafinnau eich croesawu'n gynnes i ddefod y Cadeirio. Cynigir y Gadair eleni am awdl mewn cynghanedd gyflawn ar fwy nag un o'r mesurau traddodiadol, hyd at 250 o linellau ar y testun Cadwyn. Mae'r Gadair hardd o waith berian Daniel sydd yn ei eiriau ei hun yn gwireddu breuddwyd drwy llunio, yn gyflwynedig gan ddisgyblion a chymuned ysgol Llanhari, felly hefyd yr rhodd ariannol o 750 o bunnoedd, a hynny ar achlysur dathlu cyfraniad yr ysgol a theulu Llanhari i 100 mlynedd o addysg Gymraeg yn Rhondda, Cynon Taf. Ac wrth i llongyfarch ar gyrraedd y garreg filltir bwysig hon ac ar gynhyrchu prifardd dillun, rydyn ni'n diolch o galon iddyn nhw am eu gwaith dros yr iaith a thros y disgyblion
ac am ei heilioni arbennig. Y tri beirniad yw Aneurin Caradog, Huw Meirion Edwards a Dylan Foster Evans. Ac mae'n bleser gen i gwahodd i'r llwyfan a gofyn i Aneurin draddodi'r feirniadaeth. Hybar charchferwydd a chyd eisteddfodwyr. Hoffwn ddiolch i'r Pwyllgor Llen yn gyntaf a hefyd ei llongyfarch ar ddewis testun sydd nid yn unig yn addas wrth ystyried lleoliad yr Eisteddfod gerllaw hen safle Brown Lennox Chainworks, ond hefyd am gynnig testun sy'n rhoi myrdd o bosibiliadau i'r beirdd. Dylai testun egnio a thanio dychymyg ein beirdd a dylai fod yn agored i allu cael ei ddehongli mewn sawl ffordd. Ac yn eironig ddigon, mae Cadwyn, fel testun eleni'n cynnig rhyddid ac adenydd i hedfan yn uchel. Ar safle Brown Lennox, gyferbyn a maes ysblenydd ddim prifwyl, y creu'r y patrwm a'r patent ar gyfer cadwyni angor llong y Titanic. Mae nid o'r union fan hon felly y dawr dir sydd bellach yn gorwedd ar wely'r môr yng nghanol yr Iwerydd yn sgil trasiedi hanes y Titanic, o fan hyn y dath y gwaith meddwl pwysig ath mewn i greu'r cadwyni. Mae rhai beirdd yn y gystadleuaeth wedi dangos yr un gallu meddyliol wrth gynllunio a pheiriannu a llunio eu hawdle eleni, a pheth braf i ni fel beirniad oedd cael treulio amser yng nghwmni'r meddylwyr mawr. Ond cystadleuaeth anwastad oedd hon hefyd rhwng y 30 o feirdd a roedd ymgais ar greu awdl neu ddilyniant. Fel yn achos cystadleuaeth y goron Bnawn Llŷn, rhaid i ni ddiystyru un ymgeisydd, nid oherwydd bod gormod o gynghanedd yn y gerdd y troma, ond am nad yw Rhos Wen wedi cynnwys cynghanedd yn ei gerdd o gwbl. Ni all cerdd rydd ennill Cadair yn fwy nag all awdl ennill y fedal aur am gelfyddyd gain yn y lle celf. Yn y trydydd dosbarth felly, gosodwn dyfrig, ema a thug hiraethog. Bod y beirdd hyn wedi ymdrechu greu cerddi caeth sy'n defnyddio'r mesurau traddodiadol, yr hyn sy'n nodweddu i gwaith yw aml i lithriad lle ceir gwallau cyngeneddol. Gobeithio'n fel beirniad fod ein sylwadau adeiladol yng nghyfrol y cyfansoddiadau a'r beirniadaethau yn gallu rhoi mymryn o arweiniad i'r ymgeiswyr hyn ar sut i osgoi gwallau cyngeneddu a'i galluogi i gyrraedd yn uwch yn y gystadleuaeth y tro nesaf y rhown nhw gynnig arni. Mae beirdd yr ail ddosbarth oll wedi hen feistroli hanfodion y grefft ac wedi llwyddo i fynegu syniadau yn ôl ei dymuniad a'i gweledigaeth yn hytrach na brwydro ar gynghanedd i ganfon mynegiant. Yn yr ail ddosbarth, rydyn ni'n tri fel beirniad yn gosod craig y dorf, hael yn suddo, dolen a dot. Mae gan y beirdd hyn fflachiadau cofiadwy yn ei hawdle. Ceisio cynnal y fflachiadau cyffroes hynny ar draws awdl gyfan yw'r her i'r beirdd wrth geisio cyrraedd yn uwch pan fyddant gobeithio yn cystadlu eto yn y dyfodol i drio ennill Cadair ein prifwyl. Yn Eisteddfod Genedlaethol Pontypridd 1893, bu ffreio enbyd rhwng beirniad cystadleuaeth y Gadair. O flaen torf o bron i 15,000 o bobl, roedd Gwilym Cowlyd yn chwyrn yn erbyn dyfarniad ei gydfeirniad Pedrog a Dyfed, a bu'n rhaid cadw'r heddwch rhyngthyn nhw. Mae yna fymryn o angytuno eleni wedi bod rhyngthon ni fel beirniad, ond pidwch y phoeni, does dim angen galw am geidwad y cledd i ddod i atal y ffait rhwng ni pnawn yma. Hoffwn bwysleisio hefyd bod ein trafodaethau fel beirniad wedi bod yn rhai difyr, cyfeillgar, cymodlon a threiddgar. Ond mae yna angytundeb rhyngom ynglŷn â lleoliad dau fardd yn y gystadleuaeth. Mae Dylan Foster Evans a Huw Meirion Edwards yn gosod madryn yn y dosbarth cyntaf, a fyne'n gosod y bardd ar ffug enw clyfar Carchariad yn fy nosbarth cyntaf fyne. Yn sicr mae gan y ddau fardd yma gerddi sy'n heiddi gweld gole dydd fel y gall pobl fwynhau eu hechelgais a'i cyfoeth. Cerddi sy'n dyrchafu byd natur ac aml i santes sy'n heiddi mwy o'n sylw fel cenedl sy'n gan madryn. Tra bod gan Carchariad ddilyniant o gerddi sy'n gofnodio'n dyddiadurol at bwrpas therapi yn sgil anawsterau rhwng gŵr a graig a'r posibilrwydd o wynebu tor perthynas.
Mae madryn a carchariad yn sicr yn gyngeneddwyr gwych a hefyd yn feirdd sydd ar rhywbeth i'w ddweud. O gymryd mwy o ofal a thynhau fan hyn a fan draw, fe allan nhw fod yn gystadleuwyr peryg am y Gadair. Ond, gweitha'r modd rydyn ni ein tri yn gwbl gytun nad yw gwaith madryn na carchariad cweit yn deilwng o'r Gadair eleni. Diolch byth felly bod yna dri ar ôl yn y gystadleuaeth sydd yn ein barn ni'n tri yn gwbl deilwng o'r Gadair yn Eisteddfod Rhondda Cynon Taf. Mae stesion ola, dolenwr a Bryn Mair ill tri wedi cyflwyno awdlau sydd wedi'n swyno ein gwefreiddio a'n symud ni fel beirniad. Taith ar dren i Aberystwyth yn ôl at gyn-gariad yn y gobeith o ail gynetân ar hen eilwyd a gawn gan stesion ola. Dyma awdlwr gorau'r gystadleuaeth, yn yr ystyr bod stesion ola wedi adeiladu ei awdl yn grefftus drwy ddewis ei fesuren bwrpasol ac yn effeithiol, fel peiriannydd da mwyn gallu nid yn unig gyfleu taith ar dren ar hyn a welir ar hyd y daith, ond hefyd i roi lle i feddyliau'r bardd ac i ddrama'r stori o fewn terfynau'r awdl. Mae ganddo allu gan un delanegol ac yn gofiadwy gyda llinellau fel hon, cornel a nochel ein cyfrinachau. Mae stesion ola serch hynny yn cymryd ambell i gam gwag yng nghwrs ei awdl, sy'n golygu ei fod gam neu ddau yn bellach bant o'r Gadair na'r ddau fardd sydd ar ôl, sef dolenwr a Bryn Mair. Mae dolenwr yn uchelgeisiol yn ei nod, wrth geisio cwmpasu penodau mawr yn hanes ein gwlad ar gynfas yr awdl. Mae'n dechrau gyda delwedd drawiadol o goryn ar we sy'n gorfod ailgyweirio gwen Cymreictod pan fydd awel lem yn ei chwalu ar hyd y canrifoedd. Dyma bencerdd sy'n anadlu mewn cenghanedd, ac mae ei ganiadau am gilmeri a thryweryn yn gyfraniad cyfoethog i'n traddodiad barddol. Yn wir, maen nhw gystal, os nad yn well hyd yn oed, na'r cerddi enwog sydd ar gof y genedl yn trafod y ddwy benod hon yn ein hanes. Awn hefyd i olygfa llosgi'r ysgol fomio, ac yna i dystio iaraeth tynged yr iaith a sefydlu'r cynulliad sydd bellach yn Senedd erbyn heddiw wrth gwrs. Dyma fardd sydd wedi drwytho'n llwyr yn hanes ein gwlad ac sy'n amlwg yn byw'r grefft o gan ein gaeth. Mae'n awdl sy'n drymlwythog o drawiadau a phenillion cofiadwy, ac mae llais y bardd hwn yn glir fel cloch wrth hoelio'i neges. Cymerir yr englyn hwn o'r caniad am dryweryn fel enghraifft nodweddiadol o'r awdl loiw hon. Weithiau anhafau ynghyn, daw'r gwaelod di'r golwg bob murddin, ac ar ei drai, llai yw'r llyn dwfn yn llai na defnyn. Cawn gyferbyniad llwyr o ran mynegiant wedyn gan Bryn Mair. Dyma ddilyniant o gerddi tawel, myfyrgar, sy'n ceisio gwneud synwyr o dros 20 mlynedd o alar wedi'r bardd golli ei dad yn hogyn ifanc. Yn wahanol felly'r diedd a fi yn yr 80au yn y ganrif diwetha o ganu awdlau marnadol cof am rieni, mae Bryn Mair yn portreadu sut beth yw tyfu'n oedolyn gyda chefnlen o alar a cholled yn ei ddilyn i bobman a sut mae'r golled wedi profi'n ffurfiannol iddo. Gwelir sut mae'r gadwyn o bobl sydd ar ôl yn sgil colled fel hon yn delio â'i profedigaeth. A sylweddoliad y bardd nad yw ar ei ben ei hun yn ei alar a bod yna gyd ddeall sydd tu hwnt i eiriau. Mae gallu Bryn Mair i ganu'n gynnil, ond eto ddweud cymaint enghraifft ar fesur y cywydd deau'r fyrion yn mynd â gwynt rhywun. Tra bod y cerddi hyn yn llwyddo i fynegu'n deimladwy, ond heb fod yn siwgwrllyd deimladau'r bardd, mae'r hyn nas dywedir weithio mor gryf a'r hyn a ddywedir. Afraid ceisio dynnu dyfyniadau o'r cerddi yn fan hyn, gan fod y cyfanwaith yn blethiad tyn sy'n mynd ar darllenydd ar daith gyda'r bardd ac sy'n aros yn y cof ymhell ar ôl ei ddarllen. A dyna gyrraedd y ddwylan bob ochr i sigl y pendil. Mae Hugh Meiron Edwards yn ffafrio Cadeirio dolenwr, a Dylan Foster Evans yn ffafrio Cadeirio Bryn Mair. A bu minnau mewn cyfyn gyngor am gryn sbel ynglyn â phwy i'w Gadeirio, collais gwsg dros y mater. Mae gwaith Bryn Mair a dolenwr mor wahanol i'w gilydd o ran arddull a chynnwys.
fel bod gwahanol rinweddau'n apelio ac yn galw am gael eu cadeirio. Y grefft a'r ddawn aruthrol i gyngeneddu syniadau mewn ffordd wefreiddiol gan dolenwr a'r moelni bwriadol sy'n rhoi lle i'r geiriau lleiaf gario pwysau mawr yng ngwaith Bryn Mair. O angerdd gwladgarol dolenwr i ymdriniaeth Bryn Mair a 20 mlynedd o ddelio ag alar. Ceir wedyn y gor-destinoldeb yng ngwaith dolenwr sy'n defnyddio'r gair cadwyn 6 ar 20 o weithiau yn ei awdl i ddewis bwriadol Bryn Mair i beidio defnyddio'r gair cadwyn o gwbl yn ei waith. Ceir yma felly 2 ddull cwbl ddilys o lunio awdl sy'n deilwng o'r Gadair. Ar ôl pwyso a mesur a ffindilio'n boenus rhwng yr awydd i gadeirio'r 2, ar ôl cael ein gwefreiddio gan gyngeneddion a chaniadau crefftus dolenwr a byw y profiad o alaru yng Nghwmni Bryn Mair, rhaid oedd gofyn pa gerdd oedd yn mynnu canu yn y cof, chwedl Dick Jones. A'r gerdd a gadwynodd ei hunan yn dyn am y galon wedi darlleniadau lu oedd gwaith Bryn Mair. Diolchwn felly i stesiwn ola am awdl swynol, i dolenwr am ganu awdl arbennig sy'n sicr angen gweld golau dydd, wap, ac estynwn longyfarchiadau gresog i Bryn Mair am ganu awdl a fydd yn aros yn hir yn y cof. Mae'n chwerw felys i feddwl y byddai tad Bryn Mair wrth ei fodd yn cael gwybod bod ei fab yn eistedd eleni yn y Gadair ym Mhontypridd. Llongyfarchiadau mawr i Bryn Mair, a da chi i gyd eisteddfodwyr, ewch i ddarllen ei awdl gofiadwy. Diolch. Diolch o galon i chi am eich gwaith gofalus a diolch am byd o'n mynd i wmladd. Diolch hefyd i'r cystadleuwyr o Lladynna dda clywed bod 3 bardd yn gwbl deilwng o'r Gadair, 2 yn cystadlu'n ffyrnig amdani, ac 1 wedi cydio yn y galon a mynnu canu yn y cof yn mynd â hi. A wnaeth yr arwyddfa wrth drefnu'r osgordd felly i ni gael gwybod pwy yw'r enillydd. Gyda'r osgordd yn barod i gyrchu'r buddigol i'r llwyfan, dyma ofyn ar ganiad y cyrn gwlad, a wnaeth Bryn Mair, a neb ond Bryn Mair sefyll os gwelwch yn dda.
fe gewch chi eistedd, os gwelwch yn dda. Dim tîr. Pleser yw cael cyhoeddi mai Bryn Mair yw Carwyn Eckley. Bydd Penygroes, Dyffryn Nantlle a Chaerdydd eisiau ei hawlio, rwyfinau am awgrymu i fod fel holl enillwyr y Genedlaethol yn perthyn i Gymru gyfan. Taniwyd diddordeb Carwyn mewn llenyddiaeth gan ei fam, cyn dechrau ymddiddori mewn barddoniaeth Gymraeg dan arweiniad Eleri Owen yn ysgol Dyffryn Nantlle a oedd, yng ngeiriau Carwyn, yn chwip o athrawes Gymraeg. Aeth wedyn i astudio Cymraeg proffesiynol ym Mhrifysgol Aberystwyth a dysgu cynganeddu mewn gwersi gyda Geirig Salisbury. Enillodd y Gadair rhyngolegol cyn ennill Cadair yr Urdd. Mae'n aelod o dîm talwr y beirdd dros yr Aber o Gaernarfon, gyda Rhys Iorwerth, Iwan Rhys a Marged Tudur, sydd wedi ennill y gyfres 4 gwaith, ond nid nhw enillodd eleni. A dweud lleiau o'r dweud gorau. Mae'n ddiolchgar iawn i'r 3 aelod arall am eu cefnogaeth, ac yn enwedig i'r Rhys Iorwerth, sydd wedi bod yn athro barddol iddo. Ac rydyn ni, Carwyn, yn ddiolchgar i ti am fentro rhoi llais mor ofalus i brofiad mor ddirdynol. A gwneud hynny fel un o'r ieuengaf i ennill y Gadair erioed. Tu hwnt i ysgrifennu, pêl-drod yw un o'i brif ddiddordebau. Mae'n aelod o Glwb Cymrig ac yn dilyn y tîm cenedlaethol yng Nghaerdydd, a mae test fan hyn nawr i welod i'r rhain mewn. Ac oedd hi cartre gyda hogiau Dyffryn Nantlle. Ydy, ma nhw, da iawn. Mae hefyd yn mwynhau mynd am dro gyda Sian a Bleddyn y ci. Nawr, y cwestiwn yw, ydy Bleddyn yn adnabod cae clistiau ci'r prif lenor, tybed? Nawn ni adael y cwestiwn hwnnw yn y gwynt, achos mae'n hen bryd symud i gadeirio'r bardd. Y gwir yn erbyn y byd, a oes heddwch. Calon wrth galon, a oes heddwch. Gwaedd uwch adwaith, a oes heddwch. Gweinier y clef ac eisteddfod y bardd yn hedd yr Eisteddfod. Cyhoeddaf y nawr yn swyddogol felly, mae prifardd cadeiriol Eisteddfod Genedlaethol Rhondda Cynon Taf 2024 yw Carwyn Eckley. Wedi Carwyn ymlacio nawr ac fe gawn ni gyd gyfle i weld ffilm fer am y gwaith buddigol cyn mwynhau cân a cherdd a dawns y ffilm. Mynwent Macpela. O mlaen, roedd 1000 o enwau. Cerig oer mewn cwr o gau fel tair oesoedd yn bloeddio, daw yr awr pan ddawd y dro.
Moeli oedd y meini maith, dilun oedd ei dilunwaith, a phetalai'r blodau bler wirau wedyn dan freuder. Yna cyrraedd cae arall, y cae yn llai na'r llall, a newyddach ei feddi. Mi welwn nawr o'mlaen ni, rai a dyddiad diweddar, a lilis gwyn fesul sgwar. Wrth waed drwy'r enwau yno, dyna weld ei enw o. Euog. Hawdd i'w addo, a dweud fod o yno beunydd, nid yw bob dydd. Ar gwir garw, llai ar fy llw yw'r graith weithiau, anghof ynghau. Dod i'r dy, galaru, rwy'n siŵr yn sôn dir i'r straeon i fod fel fi. Hwyl ei ddwlu yng nghyst fy nghof. Enaid yno o hyd ydyw. O fath mae'n fyw. Dydd Calan 2024. Twyll hael a down yn deulu'n glwm o bryder yn fferru i herio dawns y môr dy. Fan hyn oedd ei ffefryn o, a dyma'r traeth lle daeth o a ni ein tri yn ein tro. Y cyn swnnian, rhoi anwes, yntau'n twrian yr hanes, mae hi'n oer, dw'n gam y nes. Chwerthin iach ar hythwn ni ar liwionawr eleni yn y dŵr didosturi. Ac am adeg mi oedwn. Enid sy'n cyn dod at sŵn y dŵr uchel. Ymdrochwn. Galw'r gân, rhoi enaid, llygaid i'n llen na'r rhai sy'n trin yr awen. Daw o gryd i geiriau hi, a bydd wynebau iddi. A'r llwyfan sy'n cyfannu cilch y gân, rhoi tân i'r tŷ. Y soned heb i dwedid, hiraeth i môr sy'n draeth myd. Traed hwiangerdd, ni cherddant dair plwyf heb dafodau'r plant. A cherdd welw ochr ddalen yw'n stori ni, os yw'n hen faled ddi niwed. Ni wna derfus heb iddi dyrfa. Nid gwell awdl nag awdl ar goedd, nid cywydd os nad cyhoedd. Y traddodiad sy'n cadw a thyfu y nerth hafau'r derw. A'n gwyl sydd eto'n galw ar gân iau o'i brigau nhw.
Gydladwyr heddiw ni wahar, Cenwch o'r olgaeth I Gadair bardd, Gorsedd honglwr ein breuddwydion byd, Gorsedd y gwira yn erbyn y byd, Yn ffech brifardd, gwaenwyd llafn y clef, Blwyddyn oedd yr Eisteddfod yn un bryd hef. Yn ffech brifardd, gwaenwyd llafn y clef, Blwyddyn oedd yr Eisteddfod yn un bryd hef. Minnau gymrodir heiliwn ein boddhad, Calon wrth galon yw cry'r corn y gwlad, Llygad golli'i ni, feinydd ar dynwydd, Dyw ffodd daioni I tyn yr hwydd, Yn fech brifardd, gwaenwyd llafn y clef, Blwyddyn oedd yr Eisteddfod yn un bryd hef. Yn fech brifardd, gwaenwyd llafn y clef, Blwyddyn oedd yr Eisteddfod yn un bryd hef. Mae'n ddydd llawenydd ein llen, Ciliau law, mae clec heilwen yn deilwng ym mhob dolen. Y glec lan, Carwyn Eckley, cynghanedd yw dy wedd di a dawn yw dy gadwyni. Ew, ifanc wyt ti hefyd? Ond am len wyt berchen byd, eiddot yw pob celfyddyd. Y berseinedd bersonol a llais y pennill oesol, a ddaw o'r rhai sydd ar ôl. Heddiw, gan I ti lwyddo, caiff dy gampwaith brodwaith bro, lond pen y groes o groeso. Yn deilwng ym mhob dolen, Ciliau law I glec heilwen, mae'n ddydd llawenydd ein llen.
Yn enw aelwydydd Rhondda Cynon Taf, gofynnwn i ti yfed o win ein croeso i'r orsedd ac i'r Eisteddfod. Yn enw ieuengaf ein gwlad, gofynnwn i ti derbyn y fledeiged hon o dir a deiar Cymru. Diolch am y tro olaf yr wythnos hon i'r dawnswyr a'i hyfforddwyr ardderchog yn wir. Diolch am yr rhai ganodd ac a ddarllenodd gerddi, a diolch i'r cerddorion wrth yr organ, y delyn a'r cyrn. Yna rwy'n siŵr eich bod chi fel finne wedi gweld eisiau Ela Ceri Gellgwm, meistres y gwisgoedd, ond rwy'n falch i ddweud gyda diolch i bod hi a'i thîm yn parhau'n ddiwyd yn y cefnau, tra bod rhian o lun a diolch i tithau wedi camu mor urddasol i'w lle. Yn wir, diolch i'r llu sy'n y cefnau co,
yn stiwardiaid, yn swyddogion a phawb sydd wedi bod ynglyn â'r seremoni hon. Chi yw i hasgwrn cefn hi. Diolch o galon. Cawn gloi'r ddefod felly drwy gyd gan ein hanthem genedlaethol a gwneud hynny unwaith eto gan gofio mae'r union fan hon y daeth awen i chyfansoddi ac o'r fan hon yr estynwn hi i Gymru gyfan. Yna unwaith eto gofynaf i chi eistedd os gwelwch yn dda, tynnu'ch gwynt ac aros yn eich seddi hyd nes y bydd yr orsedd wedi ymadael. Diolch.